Jasno, jasno. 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 Jasno
Дякую там вече. Помощи! Давай, Ярго! Ярго! Да. Да. Ima. Ajde, Vučo, svi. Graj. Ajde, svi. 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 Ajde
Казах му да дойде. Хайде смяна. Йорго. Чакай. Смяна, Йорго. Ванко. Ванко, бутай. Последния пас, да? Ти пак. Пак, дай ме. Йорго. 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 Гена! Ей, тука! Сам! Ако пара задръжки, не може толкова бъде. Давай. Ако там? Ами ударя, внимавайте, вратаря! Ванко, ванко! Пак, назад! Някой да иска. Браво, се оставя! Браво, бе. Марко. Виждам. Ей! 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 Нака, ще стройте. Хайде. Аз съм си. Пак се банко. Марко! Дай го! Хайде, център! Хайде, център! Хайде! Тръгна! Ali ali kao ovako kao. Ajde Marko. Ajde. Ajde. Pika. Bravo. Čo? Ali, Стой. Йорго! Айде! Добре, браво!
Ajde, se čuje. Jorgo, bravo. Ima tam gore napravo, na torog reda. Ali. Čekaj. Čekaj, vidi ga. Ima, ima tu moje. Hoćemo ja podati. Tek čuje. Ovo je zaga, evo. Ajde, ne, da kemi, jo, kad ti se sjedem. Ok, ajde, čale, ok, ja, pa kruja reću. Ajde, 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 blisko, ajde, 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 pak, pak, pak! Ajde, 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 pesmo! Bro! Eee! Sjelimo krećova, što slučiva si, pravo se zagrbi! Jorgo! Ipa! Ali, Jorgo! Ipe! Bravo što je bade! Aaaa! Mnogo je! Ajde, trima! Igraj! Idi, idi! Dobro guf! Samo stoj pri njegu, Zlatka, nije gol. Ajde, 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 stikaj, Maja! Koliko pa ti je vikam?
Ajde, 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 idemo ošte.